Helo, fy enw I yw Dr. Roswen Leonard a dwi'n arwen prosiect Adfer Mawndir Cymru I Cyfoes Naturiol Cymru. Dim ond tua 4% o tir Cymru sy'n mawndir, ond er hyn mae'r 4% na yn dal tua 30% o carbon pridd Cymru, felly mae'n storfa enfawr o carbon. Er hyn mae tua 90% o mawndir Cymru mewn cyflwr anffafriol ac yn rhyddhau nwyon tŷ gwydr. Felly mae Adfer Mawndir Cymru yn ffordd effeithiol a cost effeithlon o taclo'r argyfwng newid hinsawdd ac argyfwng natur gyda'i gilydd trwy Adfer Cynefin Cymru. Yn ogystal â'r gwaith strategol mae Rhaglen Adfer Mawndir Cymru yn ei gynnal, mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd yn cynnal gwaith adfer ymarferol ar ein corsydd. Gwelir hyn trwy esiamplau fel gwaith adfer ar coedwigoedd y Llywodraeth Cymru yn ogystal â rhaglenni gwych Life. Mae'r prosiectau Life yn rhoi ffocws penodol ar mawndiroedd mwyaf arbennig Cymru o gwahanol fathau. Er enghraifft cynt, ble BSI yn cychwyn fy ngyrfa, oedd y prosiect gwaith adfer ffeniau Ynys Môn a Pen Llŷn. Yn ogystal â hyn, ers hynny, mae yna llawer mwy o prosiectau Life wedi cael eu ennill yma yng Nghymru. Prosiect Cyfor Gorsydd Life Cymru, prosiect Corsydd Crynedig Life Cymru a Marches Mosses Life. Bwriad Rhaglen Adfer Mawndir yw I codi lefelau dŵr ein mawndiroedd fel bod yr allyriadau carbon a nwyon tŷ gwydr yn lleihau. Yn ogystal â helpu ni I taclo'r argyfwng natur a argyfwng newid hinsawdd, mae gwaith Adfer Mawndir yn codi lefelau dŵr ac yn helpu ni lleihau risg a bygythiad tân. Trwy Adfer Mawndiroedd yng Nghymru, byddwn nhw'n codi lefelau dŵr ein mawndiroedd a hefyd yn ein siŵr bod nhw'n cael eu pori'n gynaliadwy. Bydd y ddwy peth hyn yn helpu ni I lleihau risg tân, bydd pori yn atal ymlediad tân a bydd codi lefelau dŵr yn atal y dyfnder y bydd y tân yn llosgu'r mawn. Mae Llywodraeth Cymru yn ariannu y Rhaglen Mawndir Cymru ac yn cyfrannu'n ariannol tuag at prosiectau eraill, er enghraifft prosiectau Life. Mae'r maes Adfer Mawndir yn tyfu yng Nghymru. Felly mae yna mwy o cyfleoedd ar gyfer swyddi cadwraeth a swyddi gwneud y gwaith adfer mawn ar y ddaear er enghraifft contractio. Dwi wedi bod yn gweithio yn y maes adfer mawndir ers dros 10 mlynedd yng Nghymru a Dramor. Ond mae nawr yn teimlo'n exciting iawn yng Nghymru ar gyfer gwaith adfer mawndir, gyda Llywodraeth Cymru wedi treblu targedau adfer mawndir.